Robot Perseverance milik NASA kembali mengirimkan suara yang direkam di permukaan Mars. Setelah sebelumnya mengirimkan suara angin dan tembakan laser, kali ini kita bisa mendengar bagaimana suara mesin dan roda Perseverance saat bergerak menjelajahi Mars. Sebelum kita lanjut, seperti biasa, bagi kalian yang belum subscribe silahkan subscribe dan nyalakan loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video baru dari channel ini. Baru-baru ini Perseverance mengirimkan rekaman suara di mana suara ini direkam oleh Microphone Entry, Descent and Landing atau EDL, pada tanggal 7 Maret lalu, saat Perseverance menjalani test drive pertama di Kawah Jezero. Dari rekaman berdurasi 16 menit ini terdengar suara berisik saat 6 roda logam Perseverance melewati permukaan Mars yang berbatu. NASA merilis dua versi rekaman ini, yaitu versi pertama yang tidak diedit dan berdurasi 16 menit, serta versi kedua yang lebih pendek dan telah diedit untuk menghilangkan suara bising di belakangnya. Meski sudah mengirimkan cukup banyak data, misi Perseverance di Mars baru dimulai. Saat ini rover tersebut masih mencari lokasi yang tepat untuk meluncurkan helikopter Ingenuity, sebelum mulai menggali dan mengumpulkan sampel untuk mencari tanda kehidupan di Mars. Jika penerbangan ini berhasil, Ingenuity akan menjadi kendaraan pertama yang bisa terbang di planet lain. Ingenuity kemudian memiliki 31 hari Mars untuk menyelesaikan 5 uji terbang di planet Mars.